Aliu kalungbo ramsuang kawi ha-e. Akamaitu mazang tachun wira. Singnui chara pen inthikna khondi wi. Mangaila akamai aliu lungbo ramtu. Wi mane aliu lungbo di ha. Dui gita masanbo na. Ramwang hinadi chara penniu ka muang kem kaku. Chamai hina akamaitu ngaodao-e. Wi mane aliudi hamai kalungbo ra. Aliu puipiu wasi kamangtao tingga. Chari haka simaidung tajandi. Thaidao kenga wakasimaira cham ha. Tarana inthemniu aliu ramtu thonne. Wi mane aliu lungbo di ha. Dui giu kamasanbo na. Ramwang hinadi chara penniu ka Jubilee ki katabo haibo tendon haise chiujiu aliu tadkiu ra kam mikhe. Chiujiu thui dunboga program chiujiu mathiu masuang thinkiu khaine, mai hina program thinkim jeng gasu chiujiu mai hina di thinkim chang khaikhe. Wanchak sai 5 paphan gasu chiujiu 6 paphan chiujiu rao bamme. Tenthin pao sai Reverend Kaseliang Abonmai, Pastor LNBM Sub Centre Church Namdilong. Sigasu maduijiu pao sai chiujiu aliu gu pastor namsibo khaibo-e chiudi pa pakhuga chiujiu pangam wangtang kalak bam mijiu wang makjiu pamaling ga chiujiu iniu chap khaijiu bambo-e. Chiujiu Haiga thainai lenpadbo kakheng sai, Talamdinbo Rimai Hospitality Deacon, LMBM Sub Centre Church, pagu lamsu di lukhaine. Chiujiu pengphai jusubo, chiujiu Tenthinpao khugasu, chiujiu aliutu di lungchamne, chalui thiukhaira, Namdilong Taniulong Lakui Phom. Sisaiga Jubilee ki lenpadbo Tenthinpao, chalui thiukhaira, Taniulong Baptist Lakui Phom, kanambo kakheng Tenthinpao, chiujiu haibo program ha wijiu tadkiu kasuibo leng, aliugu, chiujiu Hospitality Deacon pakhugasu leng kakheng ha lukhailo. Kheng thiukhai. Lungsasibo ringbo Rawang, thoidam pao Tingwang, natu dijiu thon kiu-e, nagu kakung di chalung kasabo ken gasu. Aram Taniuluang Phumling ga bambo Women Society gu takum 60 machangbo Golden Jubilee haise nangniu piwang tangkhaijiu natu dijiu thon kiu-e. Rapiu niu kendibo thiu milo, haibo paliuniu machunjiu kabambo takum 60 wangtangbo gu madui panai chamjiu tuhoi haibo Jubilee gu pengphai haise jusu raleng, Rapiu nangniu pawan piwang tangkhai lan natu dijiu thon kiu-e. Nang chalungsajiu nabang pitu di thoikhailo, khatdi tuhoi aliugu hall dedication program tadkiu rabo gadi nangniu kha khailo. Kasabo niu, kahiambo niu, kenglen lamsu aliutu disturb thuang karabo hinase nangniu luthon khaijiu, haibo program thengbo dinbo nangniu majang kha khai raleng jeng gasu, karingbo Paopiu Tingwang khuga, Jesu Khrista zan ganiu kahum liu kheng-e. Amen. Amen. Taniuluang Baptist Lakpui Phom, LMBM, haitu Tingwang niu lungsa khaijiu, tingkum 60 machangbo Diamond Jubilee changi karaleng jeng gasisu, haibo pengphai haise jusu khangbo nai chamjiu, haibo pengphai hanggasu Khrista ga khenrang thiubo chiubo ladpui si service malon sum madai thiujiu, tadkum matingga Tingwang niu haibo pengphai hangga sisiniu changam keng kiu hina haise tathuijiu tengkiu lu karaleng jeng gasisu, Tingwang bangpiu Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor, LMBM Sub Centre Church Namdilong, iniu Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista Tingwang, Masanbo Hiupuina Tingwang zanga, haibo pengphai haise Diamond Jubilee tingkum 60 tangbo changi changi karaleng jeng gasu jusu khang khaide. Khiupi makhung sai khen diu khe. Hallelujah, thoidam pao Tingwang, natu dijiu thonkiu de. Papiu panah hiupuina sumniu khat thiulubo jangga, jusu khangjiu bambo pengphai hanggasu, tingkum 60 tangbo papui gu changi haise thainai suan gasu, suannai katang changibo tingga, marasa thiu kaniubo, kadihpiri gu tamtambo chakhuan chara, tathu chara, tathiu chari khuan siumi makjiu, haibo pengphai hanggasu, nangniu lungsa khaiboga, changi ngamlu raleng jeng gasu, nangniu thoikhailo, nangniu majang khailo jiu, karingbo Tingwang, nanahpiu Jesu Khrista jangga, thonkiujiu kum chakengbo-e. Amen. Amen. Saiwide aliu pengphai jukhang khaijiu kabambo hangga, sisu haibo hall gasu taolujiu, Tingwang gu ladpui, Tingwang gu ladkeng Khrista ga khenrang thiubo chiubo ladkeng haise, thainai chawan ga sisu sujiu suannai chawan katangbo dinphara, khatdi haibo hall hangga sisu sujiu tamtambo Tingwang ken kamadi raleng thiukhang khaijiu kabambo hall hai thainai chawan gasu thinpiu mi raleng, Tingwang bangpiu Reverend Kasilang Abonmai, Pastor, LMBM Sub Centre Church iniu, thainai program committee gu malin ga, khatdi wangkhaijiu kabambo mathiu gu malin ga, Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista Tingwang, Masanbo Hiupuina Tingwang zan ga lekhaide. Thank you ge. Tingtheng tingtheng karingbo, chalungsasibo Rapiu Tingwang natu thonkiu de. Taniuluang Baptist Lakpui Phom haitu, nangniu lungsa kakungbo peng gasu tingkum 60 society lingkhangjiu, tingkum 60 tang mine katiubo pariak chak kalu jeng gasu, thainai khatdi sunnai haichiujiu haibo kihang gasu natu thonjiu, nalan nalui dinjiu phajiu natu thon malui thiuraleng thiukhang khaijiu kabambo ki hai nazan ga katpad khaide. Haibo kihang gasisu sujiu toi ngaolujiu ntaojiu, nalui thiubo dinbo, maksai tam tamjiu haibo Diamond Jubilee gu tienrang hai tiensujiu loi mak thennaga, Tingwang yo nangniu papao pi thiukhaijiu, mai khangkhat natudi kampingbo kacharenbo kamanangbo hajiu, thiu kanthekbo hajiu, haibo hall hangga taolujiu, Tingwang nakhuga chakin thiumuijiu thiulu raleng jeng gasu nang lungsa khai khailo jiu nakhuga katpad khaibo-e. Karingbo Rawang, nakendibo thiumilo, toi gasisu sujiu haiga haibo hall hangga taolujiu, nangniu suikhai kamibo tiendon hi nang pasim parim thiujiu tien kiulu raleng jeng gasu nang thoikhaira, nangniu papao pi thiukhaira, nakhuga bensin gajiu liu tarain kalubo, Najiu Jesu Khrista jengga thonkiujiu kha khara kum chakengbo-e. Amen. Chana thiu ngusuke. Above all powers, above all kings, above all nations, and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took Mai hinatu chunwibo tingkum kasan thonkiu de chiujiu thainai haikumbo aliu papui maidung gu tingkum 60 masang kalubo gu tendon ga chiujiu kumbo wasi kamakbo tudi jupao thiu raleng khaibibo peng gasu Tingwang tudi thonkiu-e. Haikumjiu aliu tuhoira mai wangbo tuhoi makumjiu aliu service hao raleng kam mikhe. Chiujiu service tendon haise chiujiu kengkiu kamak masuangga masanbo charao chiujiu kenkhaine. Ezekiel gu chiujiu 36 kiu gu 9, 10 chiujiu kenkhaine. Iniu naliu lam liang bamme, khatdi Iniu pachangjiu naliu diga tatien tenlanjiu siga chalin lingkhai lanra kamkhai siak rabo-e. Iniu naliutu pi kingkhai rabo-e, naliuniu namdidung gasi wang lunglanjiu kamchum mibo hinang thiusulan rabo-e chiujiu masanbo charao kenkiuboga chiukhai mai mathiu nariga Tingwang thoidam kiu khaibo thiu milo. Chiujiu thainai gu Jungao Madui nchun tendon chakiu chabam hiu tingkum 2020 gu 24 kiu wanchak sai 6 paphan gasu 8 paphan. Kawicham dinpao sai Reverend Maisuang Ngamang Abonmai, President LMBAM. Madui jupao sai Marialungbo Malangmai, Pastor, Liangmai Baptist Fellowship Senapati. Thonjiu kahumbo wan haise chiujiu aliu thank you khai mine, chiujiu aliu lepaibo rathoi. Tisai chiujiu Kaikhangmang Pamai Evangelist tu khaibo-e chiudi pawang tanglu makbo jeng gasu, chiujiu Neluang Pastor tasibo, paniu chiujiu lepaibo rathoi haise chiujiu lokhailo. Sibo saiga, Jungao Cham, Paokendinang Abonmai Planning Chairman. Sibo don ga disai, Kalen Pibo wan. Sibo don ga disai, Nkingwibo lui, chalui giang khat. Kathotcham Dingamang Parimai, Pastor Tisbari Baptist Church. Nkingwibo lui, Taniulong Baptist Lakpui Phom. Sibo saiga chiujiu chalui thiu raleng khengwang khaimai di bamme. Chiujiu padon ga chiujiu sibo khaoleng pikhaine. Chiujiu wi maningdiu. Chiujiu sibo don ga disai, haichiujiu charao kenra Namringambo Chawang. Sibo don ga disai Kawicham Dinpao, chiujiu Cham Dinpao. Katkhaibo lui, chiujiu siga chalui jukhai mainiu chiujiu tingkhai sune, kanambo kheng sai chakiu jina, chiujiu thainai chawan gu tendon haise, haiside, chiujiu tuhoira aliu chalui thiubam lanlang mine, chiujiu lepaibo kheng sia chiujiu Neluang Pastor chiujiu tasibo paniu chiujiu lepaibo rathoi haise chiujiu pasia lokhai milo. Mai hina Tingwang suangga khun kiu khe. Ringjiu bambo kadampao Tingwang Jehovah. Jubilee rawang thiujiu bambo Rapiu Jehovah. Nthainai aram Taniulong Baptist Lakpui Phom tingkum 60 machang lubo gu tienrang haise, Rapiu Tingwang tuhoi wan-ga, nagu jungao madui, haibo hall lungkiga, haibo kihangga, natu kamlu maidung khang, nacheng mariak kalu maidung khang, Rapiu naladkeng, naluikeng, thiu ncham kingcham lu khaijiu bamme. Rapiu mai hina dungkhang tu maluang khailo. Nkiujiu Rapiu haibo madui lungkiga, tatien changam thiukhai karabo, papi para thiukhai karabo, tacham chalad chalui thiukhai karabo, pageng kabambo, pakhiangna haisidi Rapiu Tingwang nang thoikhaibo thiu milo. Haibo madui suhaobo gasu kaloibo katang haise, Rapiu nagu hiupuina kiukhaijiu aliu ruangga jaokhailo. Kheng-e. Amen. Rai kathuboga, aliutu kadambo piu Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Paneboga, nthainai, maipuimai Diamond Jubilee gu chamdinpao, patudi dijiu thonkiu-e, khatdi Pastor, khatdi Deacon Board thiujiu kabammai, haibo Diamond Jubilee leng jeng siniu chakhuang thiu kabuimai, wangkhaijiu kabammai tudi jiu thonkiu-e. Khatdi aram Taniulong maipuidung gu Diamond Jubilee leng kukhaiboga ramgunjiu wangkhaijiu kabammai invitees mai, invitees ngao tanglu mak bam tadi, aram Taniulong maipuidung gu Diamond Jubilee-e chiubo khon chiulujiu hawang khaijiu kabammai mathiutu dijiu thonkiu-e. Sigasu, nthainai haibo Diamond Jubilee leng jeng gasuniu lakjiu chariujiu aliuleng akhi khai, alang khai, taliu khaijiu kabammai, aram asi luangmai tudi dijiu thonkiu-e chiubo dintao khai ni-e. Sigasu, aram Taniulong phumling ga kabambo pui-piu katingka namai mathiu natu thonkiu-e chiubo cham dinkhai ni-e. Palamra nthainai haikumbo aliu maipui maidung gu Diamond Jubilee katiubo tingmikpui ngao adaolubo chiubo haise mathiu pen gasuniu ngao adaolubo-e chiubo se asun kawibo chamse dinkhai ni-e. Naliudungniu haikumbo tinrangga wangkhai tang mak bamniu sai, pot kawibo, haikumbo wat kawibo chiubose, asun kawibo katiubose ngao phanglak bamrabo-e. Chiudi malum khaijiu kukhai mimai, chamrangga marang khai mibo jengniu, malumjiu mahiniu wangtang kamkhai kabibo ping gasuniu, haikumbo tinrang haise, sunwibo padam haise ngao taolubo-e katiubo, asunwibo dingngambo kalakbo, madu bamdi madu kambo kalakbo, pariak si bamdi si kambo kalakbo sunwi chamse naliu mathiu khuga paokhai-e. Thainai aliu aram Taniulong maidung gu Diamond Jubilee Women Society maidung gu tinrang haise, takum 800 masuang gasuniu chiujiu marang khang matingga, haikumbo tindi, Tingwang gu kendi, din madu paraleng, tien madu paraleng jeng gasuniu marang khang panai asun thiu daolakbo chiubo, akhuga tasen chalan habo, lung kasabo maliang majengniu, dechiujiu haikumbo tindi haise tinmuijiu tintang ralo katiubo maning khaibo tingga asun thiu palakjiu bamdibo-e. Chiudi aram Taniulong tu kakungmaidung, khatdi Women Society Diamond Jubilee tu kakungmaidung, mathiu nana Tingwang khuga kangkhabo ronna makjiu, kakhengbo ronna makjiu, pagu pagu kangambo, papum katan maidungniu papum katanbo suat, kaningting maidungniu kaningting pagu ningting, chiujiu pasen palan kabam maidungniu pasen palan ponpadjiu, mahiniu society gu-e chiubo ronna maning mi makjiu, agu-e chiubo maning lujiu, mahiniu chun khat thiujiu, changam hina tien machangjiu, mathiuniu maranjiu tienkhai kabibo jengniu haikumbo Diamond Jubilee haise ngaolubo-e katiubose asun kawibo chamse dintao khaibo-e. Haichiujiu thainai naliuniu haibo Diamond Jubilee maipui maidungtu kungjiu kadiu lamsiniu hawangjiu, pijiu palun wikhaira, khatdi aram Taniulong maipuidung gu Jubilee tu pichun wikhaira, maken kam madi khaira, chiujiu wangkhaibo tingga naliudungtu judao khai nang kamakbo, chiumaksai chunwibo salam thiukhai tanggu kamakbo, thonkiu-e chiubo chamdi dinkhai tanggu kamakbo chamaidi kengjiu bam ta lakge, katiubo iniu alungchungga chiujiu makum pad bamme. Chiudi wang kabam maidung, nkeng palasiniu chariujiu, lakjiu, gari tuangjiu, lakjiu chariujiu wangbo tingga naliutu judao khai mawi makge chiujiu kiamkhai mikhe dilo chiuse khengkhai lad ni-e. Raiboga aliutu damkhaibo aliu piu Tingwang tudi thonkiu-e, paniboga kawang khaijiu bammai mathiutu thonkiu-e chiujiu nthainai aram Taniulong maidung, maipui maidung niu haikumbo Diamond Jubilee gu pating pon ndao kalubo chiubo haise, aringtingga i nthainai na daorai kachang-e. Diamond Jubilee maksai katam-tambo gu Jubilee chiudi kengjiu dao-e chiu bam tadi nthainai kumjiu chun kuibo papuimai khatgu chunwibo daobo chiubo haise nthainai kumjiu chun kuibo hai-e chiubo se raiboga dintao khai-e. Tingwang tudi thonne, wangkhaijiu kabammai tudi thonne. Haichiujiu tuhoi nthainai aliugu Diamond Jubilee ga aliu niu pating pon wajiuga macha khaijiu chakam khai bi bam tadi, aliuleng palun wikhai thurabo, aliutu pichun wikhai diang rabo chiubo haisira palun aliu julen khai bine, magenthiu tadi aliuniu kukhai sai wangkhailo chiujiu, nthainai aliu gu pastor di bamme, sirona masuna kilong gu chairman maksai chief di bamme chiu bam tadi nthainai ra aliu papui majeng gasuna aliu gu deacon pui, Wirijim pui nang di khangkhailo, Wirijim pui khuga na khang nthainai aliu kalen haisi benlen khai ramne. Pastor tudi, kaluang ting tudi chakhuang thiu-e chiu tadi, aliu gu deaconess pui tu tadi raiboga julen khai kanibo jeng gasu kukhai-e. Chiujiu nthainai aliuniu pating pon ra wijiu aliuleng pon nung tangkhaide chiu tadi, aliuleng jeng gasuna kawi cham dinkhai birabo, maksara aliuleng jeng gasuna, aliu papui maleng jeng khatdi anam maleng jeng gasuna, saokum mainiu aliuleng kawi cham dinkhai sai wilu ralo, chiujiu aliu kakheng kathiubo nai nchamjiu, aliu lungchanga maksai church gu kating maidung, aliu society maidungniu agunjiu, makhiam thiujiu, kakhengbo Tingwang niu chiukhaijiu nthainai aliuniu chakhuang thiujiu bambo pazan dinsai, Reverend Maisuangmang Abonmai, pase LNBA-M gu Pastor Council gu President ne, chiujiu Pastor President LNBA gu Pastor Council gu President khat niu nthainai aliu khuga wangtang khaibo chiubo haise, aliu sanwijiu-e chiubo haise, patu aliu chun kuibo chiujiu julen khaine, sir nang genthiu tadi wangjiu aliutu jadao khailo. Chiulujiu nthainai aliuleng jeng gasuna aliu papui maleng nalungga nanangniu experience dao kalubo chiubose nanao nanah maitu kati kakhaibo ronna makjiu, nthainai aram Taniulong ga lungjiu kabammai panah maidung youth maidung mathiu lengse, nagu kabambo pakhiangnase khoipadlujiu katikhaijiu ko chiubo haidi kakanam ga dinkhai-e. Panibo ga nasai nthainai aliuniu chakhuang thiujiu kabambo apao pazan sai, Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor LNBA-M Sub Centre Church Namdilong. Paniu aliutu kung chalungsa khaijiu aliugu pengphai di jusu khai-e. Padjiu pa para thoipui di thoikhai-e, sirona masuna para akham di lekhaijiu paniu aliuleng di kheng thiu mui thiukhai-e. Para thoipeng gasuna nthainai aliu Jubilee haise tadkiu muilu tadkiu lurabo-e chiubose, para thoitu aliu mangai makjiu bamkhe chiudi dintao khailanne. Pasum magang sai aliugu local pastor. Nthainai aliu Diamond Jubilee gu pating pon daolubo chiubose, nagu singku hanggasuna, nagu pastor gu ministry hanggasuna, nangam kam kuibo hanggasuna aliu haise nthainai Diamond Jubilee haise daotang lubo-e. Haijeng gasuna, na photo di wi khat julu ti namwi namkhailo he, hai pon ti namwi namkhailo. Hai frame ja na pon ti photo di lumwi lukhailo. Pon ni no, kasa apa sila apa photo kongga. Pastor Masenom hai nam di nam ye ti ban tadi, pagu ministry, pagu pastor singku khat hangga pagu ministry kui jeng gasuna nthainai aliu Diamond Jubilee daolubo-e. Christian kathiubo chiubo hai Jubilee maksara katam-tam gu celebration tidi lu kam ngai di chamai nam wajiuga ha makge chiu tadi nthainai aliu haikum madaolubo se nagu singku hanggasu-e chiubo se di natu thonkiubo cham di paokhai lanne. Photo nam khailo, bijimba. Photo kapanlo. Chiusara pachali kalam gasuna, nthainai chawan aliugu kanda thiukhai kabibo, Rialumbo. Malangmai padi pastor thiujiu Senapati ga aliu Liangmai dung gu fellowship gu jupao thiujiu bamme, nam chabon mai khat thiu bam tadi, aram Nilong mai ye chiujiu lungpadlujiu changam kam muijiu kamkhai jeng gasu natu thonkiu-e, khatdi haibo gu program leng jeng gasu di nang wangkhai bijiu natu thonkiu de. Pachaliboga sai, Thainai chawan aliu gu kamaga kem tadpadbo gu khatdi pengphai jusuboga jukhai bibo. Kajiu pazan tamri nene Witam Sampiu, nangdi magenthiu di khangchap khailo. Chiusai pachaliboga aliuniu chakhuang thiujiu kabambo, karaiga aliu gu ex-pastor thiukhaibo, tuhoidi Baptist pariga pastor thiujiu kam mang khai-e, haijeng gasuniu, piu Pungampiu Dingamang, nangdi magenthiu di wang aliutu judao khailo. Pachaliboga sai, Witam Sinbo. Aliu mairam ma katam matu ku-e sai chalui, aliutu ju muikhai rabo maksai, aliuleng chiubo mairam mana kam bamniu-e sai aliuleng di wajiu gadi magenthiu rabo-e chiudi charaniu chalungsa khaijiu, aram makilong gasu, agu society gasu chalui thiu kasibo, chalad din kasibo chiubo kadaobo haise, asan wi-e chiujiu sanglam chami thiu tad kami maira Witam Sinbo di simak bamne phui mui khailo. Hallelujah. Mathabo Diamond Jubilee. Hallelujah. Hallelujah. Mathiu nariga Tingwang niu thoidam dijiu pikhaibo thiu milo. Haikumbo Jubilee, lakpui maigu Jubilee gasu thainai gasu aram Taniuluang maidung, aram Taniuluang maidung hai chamik raksujiu, khatdi chunwijiu, chapum wijiu, Matha malajiu lungbo ringting thiu mirabo-e katiubo haise dinkhai ni-e. Chamai keng ni mina kumbo Jubilee ngao haini ngao tang la ta mi-e. Chiudi Tingwang niu chalungsa khaijiu aram Taniulong mai gu maipui lung gu Jubilee kawibo takum riasuk tangbo gu ngaokhaibo nai chamjiu, aliu chunwibo nai chamjiu thainai i wadi semak dakbo-e ga maipui maidungniu dingam mang wadi makbo piudi chamai lungbamme chiujiu naliuniu thainai tudu jungao madui tam kumjiu khatdi kathoi cham thiujiu cham dinra tudi program pikhai peng sudi thonkiu-e chiubose i dinkhai ni-e. Chiujiu i thainai hai wangraleng chiujiu i hai naliu gu program ngaokhaibo gasu achunwi jiujiu i kheng chiujiu wangsiak rabo-e chiubo i kheng di bambo-e. Naliu mathiuniudi aleng kheng dikhai pengsu i di chunwi chunwi wangtang-e. Thaichuan didu i wangma wangma wanglakma chiubo tiu mibo-e khukhai. I haise wangraleng chiujiu, aliu tapiu Widin gu gari ga wangraleng di hai abang macha ni kamde. Akina dung hai nang debo gari wangla chiu-e. Jinthuipiu gari wangrabo-e chiu-e. Front seat ga paliu maniu chabam hai-e chiu dinne chiu din mine. Chiudi pasaila chabam ruang bamme wangrabo-e chiu-e. Sika wang tasai nang Niuluang mai gu Diamond Jubilee kampiu Niuluang maipuidung tu kangbo rani nang wang makniu-e chiu mine. Chiudi i hai chunsa mine, i kheng thiubo param ba ha wang bam ma chiu-e. Chiudi Tingwang niu chalungsa gajiu i haisi de chiudi wilajiu khangkha khadu Paul kamon ga pastor tu ram ariang pastor tu iniu phone kamon ga bamme. Aliu chamai khangsum rana taorabo-e nangdi jaosui-e chiu achunwijiu alungjiu pastor gu ministry wisa mathiulo chiu achunwijiu kakheng thiu-e. Chiujiu thainai aliu gu pastor, ariang gu pastor, aliu gu speaker, liu mazang wangbo thi, mazang wang rabo de chiu achun kawibo di daojiu paniu pagu gari su mazangjiu ramdu wang dao taokhai machunwi-e. Thonkiu-e chiubo chamse dinlu dinlan ni-e. Chiujiu iniu thainai suan nanai karaiga aram Niuluang Taniuluang lunlungga sam dinkhai ne chiujiu i hai study thiu sui lujiu wadi semakdi dinkhai rali chiujiu wangbo-e ga aneng haise pung 10 paphan kiu mi saniu pawan pijengsu i minute 10 lukhai lu ta mibo-e. Nthainde pawan aneng kawi pikhai peng gasudi thonkiu-e. Chiujiu i kapoeng kha cham dinkhai lujiu aliu mathak radi kamne dintheng lakge kadun cham chiubo-e. Tadi thonkiubo cham chiujiu dinkhai bamsai chiujiu iniu dinkhai kanibo palam mangiu bamme. Rairiang maga women society, maipuimai katiubo haise dui dinkhai di-e. Aram Taniuluang gu maipui maidung lunlungga Tingwang niu chalungsa khai. Karai gu lungga da, karai gu lunlung phuikhai, thainai gu lunlung phuikhaibo ga, haichiu khang tangne chiubo maningtang makge. Karaiga bamdibo lunlungga, iniu pastor khung bamdibo lunlung di aram Taniuluang maipui lunggu, women mai gu ministry ga phuikhaibo ga, develop thiu ngam mak lakbo, khangtang mak lakbo, chakiu chalan lam chiudi phuidi khangtang lakbo. Chacheng charia lak phuiwang chiudi wangtang lak kengjiu ngao padga chunsabo i kengjiu daokhai mibo-e. Chiudi, thainai ra Tingwang lungsa khai. Tasi ningting di paliu sikhai karen, ngao karen, wa kasibo, mai lunlung kawibo di ngaolujiu, haichiu sai wi rabo-e, chiu sai wi rabo-e chiubo lunlungga makumjiu paliuniu Tingwang ngamkam gadi paliu lungchun ngaokhai, kadihpiri lunlung gadi ngaokhaijiu, maipiu maidungtu challenge thiubo lunlungga lungkhang mi masi ngaokhaibo ga chunwi-e chiu i dinkhai ni-e. Haichiujiu Tingwang gu thoidam pengsu, naliu rathoi katan pengsu di kumbo lunlung di lungkhang tangbo-e chiudi ngao dinkhai ni-e. Sirona masa, nthainai i wang gap chiu-ga, araliu church gu hall ga ngurao hai, karaiga aram nungna karaiga hall thiulujiu ka haibiaga lung haise, nguga chiura hala ra beng ngao bam chari magao nui ra beng ngaojiu, lungma di phang runa nri lasuniu, kabui kiu kumjiu agijiu bam lak mibo-e. Nthainai wang gap chiu aram gu lunlung hai phuiga chiu-ga chara peng kapengjiu hall haise, women maidung niu masa dia ngaokhaibo machunwi-e. Thonkiu-e. Haide kasulo. development phungwang kasuniu-e. Dekasilo, tasi, si pad kasuniu-e. Dekasuniulo, maigu tacheng chariang ngaolujiu study thiubo. Haichiusai wi rabo-e, haichiusai wi rabo-e chiuse makum padbo. Kajeng gasu haikumbo lunlung tang wangbo-e. Study thiubo makumbo hai-e chiusai akum haise khatdi kampad ngam makbo-e. Chamai khangkhatniu lungkhang rabo lunlungga maigu cheng kawibo kasabo haise sa-e, haise wi-e chiubo phui kamak maidung lunlung ra phuiga pakei di masa makbo-e. Paphai pani di masa makbo-e. Palunlungga nde bamlo chiudi masa makbo-e. Tiulu de luide, sakbo de luide, khailu de luide, i jilu de luide chiu-e. Dekam jengsu pagu study khabo, pa makum khabo jengsu sibambo-e. Chiudi nthaira aram mapuidung hai, paliugu makum wichang wijiu, changam wichang wijiu, tienkhangjiu, Tingwang makeng kamdijiu thainai Diamond Jubilee ga kamrabo lunlung tadi, hai katang kamrabo-e katibo naliugu kangambo makum padlujiu, tienkhai, ruikhai bambo jengsu thonkiu-e chiudi i dinkhai lani. Maipui maigu ministry ga wisanbo thiu milo. Maipui maigu ministry ga tasi khangsanbo thiu milo. Lungwi sanbo di thiu milo. Chara wang gu keng kamdi sanbo, malum sanbo. Nthainai gu Jubilee gasu women ministry development kakeke di khanglujiu, nkiu sanbo development kamra bam khai-e chiubo i prekhat din nia dinkhai ni-e. Poumai church khatga women maidungniu, women maigu Golden Jubilee kambo tingga maichun kawibo dao-e. Poumai Women Society khatniu, Tungjoy Baptist Church gu Women Society mainiu Golden Jubilee kambo tingga paliudung gu report ga kingkhaibo tingga, nthai kumnai se, de milo, women maidungniu, aliu Golden Jubilee takum rengniu wangtang kalo gu, aliu chunwibo gu thiujiu, aliu hai, aliu chunwi gu thiujiu Tingwang tu makeng kamdibo thiujiu, Tingwang tu thonbo thiujiu aliu Jubilee gu, Golden Jubilee gu missionary khangsum aliu, missionary khangsum thakhe, Trinity. Paliuniu din-e. Trinity haise, piu, papiu, panah, hiupuina masanbo sumniu khat thiubo gu, luse, aliu lenbo thiujiu, Tingwang niu aliu khakhai tu lenbo thiujiu, aliu missionary khangsum makoi karane. Nthainai gu Jubilee gasu aliu kha missionary khangsum makoi ra aliu promise thiu mine chiu. Chunwi sia. Chunwi mama. Aram Taniluang tu de, takum ria saro gu Diamond Jubilee khang gu missionary makoi ra khang dejiu kada khai bam sengge paliu dinpad makha. Chuna last na dinpad sune ti i maning-e. Tingwang niu aliutu salungsabo haikumbo pawan kawibo pikhai-e. Tingtheng Tingwang thoidam daoparam sichiu khai-e. Aram taniu wangram haisi deji kasanwilo. Noniu taniu boga iron tadbam, chariubo kheng ngamlu lakge. Nuan khugasu pasuang taning jaiga, tadrabo wisi lak bamme. Jerusalem, oh Jerusalem, nang ramwibo atu ngaokhailo. Naramtang ra atu Inpui rankhailo. I malumme karingbo Jehovah Jireh. Pariu chariu kheng ngamlu lakge. Singgiu dibo tu zon wang-e. Thiubo buiniang makjiu kaki ha-e. Tura iba lanwang-e Rapiu. Jerusalem, oh Jerusalem, Nthainai chawan wangjiu bammai aliu hamthiuniu phuicham rabo Bible bamniu sai, Galatia mai padum 5 gu palariang 1. Galatia mai padum 5 gu palariang 1. Papi ganiu raokhaibo niu sai, nagu khenrang thiubo si thin matip bamlo. Chiujiu pakum khaine palam khatga, aliu gu khenrang thiubo hai Khrista niu pikhaibo-e. Sijengniu chap matip lulo, kabang thiulanra nang si suikhai lan talo. Galatia mai padum 5 gu palariang 1. Kengkiu khaiboga chiukhai mai mathiu riga Tingwang thoibo thiumilo. Thonne. Raithuboga aliutu kadampao Rapiu tu dijiu thonkiu-e. Paniboga thainai Jubilee Planning Committee gu Chairman, Secretary, kolam maidung, khatdi Baptist Women Society gu papi paga thiujiu kabammai mathiutu thonkiu-e. Palanjiu iniu chakhuang thiujiu kabambo local church gu pastor khatdi tu nthainai katam tam lam phansu wangkhaijiu kabambo pastors maidung, ex-pastors maidung, missionaries, evangelist mai, khatdi kaluang gu chawang chara thiujiu kabambo, kukiang thiujiu papi paga thiujiu kabammai, khatdi apuimai, apiumai, haibo tingkum 60 tang mine aliu Rapiu Jesu Khrista tu pazu si wangbo, katiubo aliu chunwi-de, mathade chiujiu wang aruangjiu aliu changi chamkhe chiujiu kukhaibo tingga, naimi pad, naimi wit hangri lamphan siniu wangkhaijiu kabambo apuimai, apiumai, tana thiu kapuimai mathiutu Khrista jengniu salam thiukhai-e. Tingkum kasanbo gu thoidam di wangkhaijiu kabammai mathiu lutaobo thiumilo. Palanjiu thainai Jubilee tingkum 60 tanggubo gu blessing thoidam si wangkhaijiu kabammai mathiu riga wangkhaibo thiumilo. Maichun wi-e, thainai hall decoration kumbo kamkhai bambo, sigasu palanjiu, wibo gu front ga pawan wutjiu, pagu, literalo idea pachat pachat point padlujiu, macha khaijiu kabambo, chariang kem kumbo, kalau, turama, deha, pie sia, haikum kumbo, ngaokhaibo tingga Jubilee lulu sai, khengkhe chiuma chiune maning-e. Kamwi khai bamme. Chiulujiu palung la wulai matingga di maisuang kahabo chiujiu ceiling khai muilujiu wutbo tingga mathan siu siubo di khatnadi hai-e. Lumbup pe. Siniu maipuimai hai paliuniu kambo ma chiu ira maningbo haisi sia chiu. Paliuniura kamra kama hunrabo-e chiu maning-e. Chiudi dikumbo mai situ ningtingbo mailo chiubo hai. Pagu idea gasu thungpadlujiu maitu thinpiu lujiu changam implement kambo, changam kampadbo maidung situ ningtingbo chiubo-e. Paniu kam makbo sia, pagu ideology gasuniu phungpadlujiu mathiu khuga hai-e chiu lengkhai maidung situ kaningtingbo mai chiubo-e. Siniu maipuimai hai paliu pi bamme da Golden Jubilee gu celebration kam matingga 1997 kumme. Sigadi Oja Bumthang niu speaker thiubo i wangbo-e, siga gu hall haira church gu chiubo tingkum 50 gu Golden Jubilee gu hall niu chiubo kamwi makge. Sibo panai thainai gu compare kamkhai ga chiubo tingga, haibo gu hall hai decoration thiukhai kabambo phiana ngaokhaibo tingga, Jerusalem kungga tai-e. Haigu complexion samdung di tu wang taokhai ting complexion di ben ben-e. Thonkiu-e, maichun wi-e. Haichiu-e, maipuimai gu kui makbo pumtan. I alenna bamme i dinkhai kanibo sa, i di asan wi-e. Dikum jeng gasuniu thainai atu Diamond Jubilee gu speaker ne khaibolo chiudi i di asuang habo chiudi i di asan wi-e. Haikumbo Diamond Jubilee historic chiubo paliu gu book ga souvenir ga raokhailujiu chalun chaken diniu tadmi rabo gu nidi ga chara cham dinne atu khai kabibo se. I di achun wi-e. Siniu maipuimai gu kui kamakbo pumtan hai dingkam lakge chiudi, kaningting niu dinkhaibo lad bam iniu kasia maningtao khaine. Beginning of every great things, there is a woman chiu-e. Changam kadibo, kampadbo paphi bang hinaga, maipuimai bamniu tan rabo-e chiu-e. Changam kadibo gu, supadbo gu pamphi bang hinaga maipuimai si bamniu tan rabo chiu-e. Thainai kadihpiriga katheng kadi thiujiu, kadi thinjiu, kadi tu pijiu, kamchunwi khaijiu kabambo, masang manangjiu pi lungkhaijiu kabambo, kadi hai keng bamme. World ga tadmibo kadi, thinkhai kamibo gu tu phuisai Bangladesh chiujiu kubo kadi gadi maipuimainiu papao thiubo si ngao-e. India gadi maipuimainiu papao thiu kadiakge. Chamai million haijiu ga dekan maipiumai dalam tadmilo sibo wan-ga. Pakistan gadi, England gadi, UNO gadi maipuimainiu staff hai thiu bamme. Chiujiu genocide chiubo chamai hai ngena poitu di khatdi kali jat chiu makjiu kamshat moi mirabo Jews gu tribe. Jews mai jat hinatu kam ha moi miraboga maipiumai sika khatdi pad makge. Maipuimai, I saidi saikhai rabo-e chiujiu, maipuimainiu Jews mai gu tribe pakhiangnatu kam ha miraboga I saidi saikhai rabo-e, pad mibo-e. Chiusira, beginning of every great things, there is a woman. Changam kadibo kam kapad hinaga maipuimai sikasi bamniu niu-e. Kaluangmai gu church mai gu chiudi maipuimai bamniu rabo-e. Tathu sara kadi kadibo maipuimai chap niu rabo-e. Thainai haikumbo diboga paliuniu chara tu siwang mine. Tingwang tu aliu haichiu tingkum 600 siwang mine kachiubo gu palon celebration kambo gu ngamkam tingkam ga paliuniu kampad bambo paliu gu tingkam ngamkam hina hadi tu maisuang hai katasibo khatle. Paliuniu maipui thiuwang mibo saira, pagu palun kuibo hina sira hakiu mi mirabo de. Chiudi pagu inner beauty sia, palung gu kuibo sira, palung gu kuibo value sira, pamagun sira wadi halakge sichiujiu nkiu bibi khangne. Example ga, kachek tu robo tingga haise padui thiujiu, drop thiujiu, luangmenjiu katamla palan mirabo-e. Kachek haitu tu chaminiu khatdi ro mahalu lakge. Chiu robi benbi, robi benbi, robi benbi mirabo kachek ra. Maipuimai tu kachek chiudi tu, chiu chang chiudi di champan, din champan khai bamme. Dejiukha naliu sanwilo. Iniu maningtaobo R.X. Benson niu dinne, maipui kawimai gu pumtan ra pamalan thiu makge chiu-e. Nagu influence haisira, maipuimai gu pahot, pahum, pagu wi haira, chaken chaken ga chiujiu tadjiu bam mirabo chiu-e. Naliu chunwi makma. Thainai naliu gu changi ga maipiumai dijiu wang bamlo pam tadlo. Naliu gu changi ga maipiumai wajiukha paliu ben khaijiu phuine kam bamme, naliu chami takam ma takam makbo. Hai takam bam kumme. Maipuimai chami takam makge. Thainai, Siamaluangmai, Siluangmaidung paite jiu ga ni lang bamme. Thainai ra aliu hai, katiubo gu celebration ma, degu lo aliu kamai makum wilujiu thainai hai, changi wijiu changi ra kamkhe tu dinkhai ni-e. R.X. Benson niu dinbo si ira, alung nia tao-e, alung tatho kum dok tao-e. Maipui kawimai gu pumtan ra pamalan thiu makge. Nagu influence haisira, maipuimai gu kawibo pahot pahum, pagu wi haisira chaken chaken ga chiujiu ha ha makjiu tadjiu bamrabo-e chiu-e. Esther gu mari didao naliu din mathak ralo, kadi loibo naliu din mathak rabo-e. Thainai aram Taniuluang Baptist Women Society gu kawibo pahot hai Niluang di pakhiangnaniu tabui kumjiu moi hami sa din tara sano. Thainai history thiubo gu changi changibo ditu naliu kennai wi tadmide. I Niluang mai hai state level ga mari din kangambo bam mide, Niluang maira simak bamdi sui-e. National level gadi chalad ra kangam maidung bam mide, katheng kadidi bam mide. Maipuimai kaladi Lui singkiu maidungdi Niluang maidung khugadi bam mide. Officer katheng kadidi tu bam mide. Haisao niu lungpad bilo. Haisao gu production lo. Maipuimai, naliu gu production ne. Naliu gu rathoi peng gasu-e. Naliuniu lakjiu kikhun ga taliu khaibibo don jeng gasuniu, thainai naliu tanam kangniu chamai mahuilu tad kabamse naliura ngao makdi sui-e, aliura ngao-e. Niluang maidung gu kaphaobo, Niluang maidungniu changam hadijiu kampadjiu kabambo keng ngao-e. Tingwang tu aliu kumai thonnu khe. Chiudi papuimaidung, papui chiubo haise pangpang just title gu khaibo makge, haisira responsibility. Drama ga papui leng salo chiujiu sabo tingga, kaplo chiujiu kapde. Nang nuilo, papui khatniu pana khattu kungbo thaksi kammo chiujiu kamme sira mai khangkhat gu role lobo-e. Thainai naliu haira reality-e. Naliura pachangbo fighter si-e naliura. Nangra mai khangkhat gu role lojiu kamtienbo makge, palingbo maise, palingbo fighter, palingbo chari maise nang-e. Thainai haidi chari ngam wangjiu aliu changi bambo-e chiubo sukjiu makum tailo. Tasen chalad haichiu-e, chaphai chamikniu phuiboga penbo-ine, haikum kumbo taliubo hinadi phui tailo chiu. Katiang katangga tasing gu kasabo si ngao lakge domwi domkhai bamme chiu. Chiu haise degu celebration haisira aliu kadihpiri gu worldly gu, kadihpiri gu wakui khat kamlubo makge sinamaidung. Haisira hiuna gu standard hai 60 years wangtang mine chiu aliu kumai celebrate thiu bambo-e. Maipuimai kai khat chiu 100 teachers cha. Ojamai kai khat suangdi tu maipui kawimai khat siniu pumtan bam nkiu-e chiu-e. James Stephen niu dinne, Women are wiser than men. Suini ma hai hai. Maipuimai hai, maipiumai suang ningting kiu-e chiu-e. Ningdi ningting kiubo-e. Paliu hai. Paliu ladnim kawibo siniu mai phung tad pun tad lak. Naliuniu kapboga saosilujiu kam mak ralo. Thainai naliuniu khai, namaidung, atamaidung, anahmaidung, chaky thiusulo. Haichiu kam di kheno, mai wangsa mangam rabo-e, tadsulo. Kam tingga thainai, pad bambo ngamkam hina haidi tu, phuitailo. Naliuniu malai sumi tu kadihpiri pakhiang malai rabo-e. Naliuniu rimrim tu kadihpiri pakhiangna peace mirabo-e. Haise naliu silo. Naliu khuga Tingwang niu pumtan pikhai bam makge unique. Tamsinabo gu power, tamsinabo gu pumtan si pikhai bambo-e chiusi, mangai mi talo tu dinkhai ni-e, puimaidung. Thainai aliu gu theme gu lad bam hai, wut miraleng tu kamtai khe, idi asan wi-e chiudi i kalu din mide, naliu nera mangbi sune, mangbi surabo-e, mai kakimai katam kadiu matu ku sara, haisuang ra wibi sune tu maning-e. Idi Jubilee hai pakjiu tad phang makge. Aramga i sia kamkhai-e, katam tambo Tetluang kumboga i kamkhai-e, katam tambo meeting ra chiu tad tadle, wi Chandel kumbo, sigasu, ning wi Khongkhang kumbo, wi Chandel area ladi pakap kara chiu tadkhai zan ki chiu tad tadle, chiudi Jubilee kumra i pangpang tad tai makge i asan wijiu-e. Thaikum hai 2024 gu tingkum hai pastor di i si loi mibo de agu hai. Pastor i tami rabo de, 2024 gu tingkum hai ne last kaloibo. 25 ga i pastor si matha mirabo deacon lu sai aliu LNBA gu constitution khai bamse 30 years tingkum 30 tientang misai retire pastor chiujiu pi mirabo chiu-e. I agu malin ne khangkhat tu kada khai mine patu training hai tingkum 3 pi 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 thaikum niu loi rabo-e, makum pai kam rabo-e. Pa child education di kam si mine, funeral di tu agu period ga i jubilee niu tadbi di chamai khat saijiu, as, pine masuang hai khai kha kam di nang sijiu kam wang mise. Atu tu dinne pa funeral di kam peng mine, thainai send off blessing ceremony ga aram niu paorai mijiu. I atapui siak gu i kam ma i jubilee kam rane tadbo-e. I chunsa bo-e. I kiulujiu, as, chunsa tulo no, maram niu dinrai mi chiu kinam khuga, kinam mai maduiboga i kheng de chiu kinam niu, Aklongmai gu pawan di katai mi, ram gu pawan di katai mi chiu chiu, aleng pawan phang mak tamai niu paorai mi sai sujiu i tad mine. I papi khuga, i suinai natu khidung kiulujiu send off blessing ceremony ga thoidam khairabo si i tuhoi khai rabo-e no. Nchun samne chiujiu pa, anao nai kiulujiu kikheng tu khaijiu agu kalen poi poina khat pikhai lujiu pa pachun sa bam mibo-e. Agu malin kamlan rapiu send off blessing ceremony ga thainai raithubo pa majangbo. Tingkum 3 lungga. Paleng di training-e, aneng di tu hala, hiupuina ga chari ngambo gu enjoy thiuga i di tu jaophangjiu chunwi-e. Naliutu thonkiu-e, thonkiu-e, thonkiu-e. Tingwang niu thoidam blessing si dijiu pikhaibo thiu milo chiu dinkhai ni-e. Thainai gu text ga kempad khai mine, aliu gu khenrang thiubo hai Khrista niu pikhaibo-e. Sijengniu chap matip lulo, kabang thiulanra nang si suikhai lan talo. Freedom in Christ. Aliu sailad dinkhaijiu kabam si Khrista ga khenrang thiubo. Haibo gu ladbam gasu thainai chunse aliu para chu makhem thiu raleng kamkhe. Freedom chiubo haisi delo. Chamai hina gu ringtingga freedom hai masen makmai khatdi hai-e. Freedom chiu haise khenrang khenni thiujiu, akhen arang thiujiu lungbo chiubo de Liangkhun ga cha. India mai gu physical gu freedom se aliu kamakse study thiurai tai khe cha. India mainiu August 15 cha, 1947 kumga India maitu British ben ga khenrang thiubo si aliu ngao-e, aliu celebrate thiu tan tan-e. Tingkum sichiujiu August 15 August wanglan sara. Dekamjiu India mai sibo nai di gu mari dinlo kingmui king matailo, maichun di sanibo-e. Freedom fighter maidung saikhaijiu chariu khai kamibo, maken thiukhai kamibo, kalabo haijiu khadao khai mibo mari si dinbo-e. British maidungniu, sorry, India maitu rule kambo se 1858 gasuniu 1947 katang, papi juak chajum mujiu, taolo, tiulo, sakko, hai kammo kammo chiujiu chariu khengwang mibo hai 1858 to 1947 hai dekum tu julo. 89 years. Phuitailo. Maisuang kahabo chariu chariu khai mi-e. Maisuang kahabo magen magen thiukhai mi-e. Paliu neng. Haibo gu India mai gu freedom hai dao makhabo kakiga paliu neng. Paliu gu right claim kam neng di hai. No platform for them. Palamra British mainiu rule kam mi sai chiujiu, paliu gu maji din neng di tu paliu khuga hajiu, maidungniu taonamjiu lungjiu bamniu-e. Sisi khatde. Mai hangga hangjiu chariujiu lungbo gu paramba aliu kadih simi pum gu khenrang thiu kamakbo lulung phuikhe sa. Physical freedom. Tuhoi hai freedom, freedom chiu aliu din haise freedom hai pachat ne bamme chiubo. Physical gu pum, spiritual gu pum, tudi aliu kamai dinkiu sune. aliu spiritual gu wen, aliu gu rapchang sian. Chiutadi aliu bahak tawi raleng, aliu siwi man raleng chiujiu kadih simi pumga aliutu thinman bam dejiukha salo. India mainiu British hangga chariujiu lungjiu bamniu si dejiukha salo, tingkum dejiukha bamniulo katiubo si aliu si mide. Chiusai sikhat de political gu freedom chiu-e sisitu. Physical freedom chiubo aliu kamai phuileng ki chiusai healthy thiubo, thiubo niubo habo, mainiu taokhe chiu then taolubo, mainiu tadkhe chiu then tadlubo, chami thiudi chakha thiudi aliu pumga thiu kaniubo khatnadi habo, healthy thiubo, sisi aliu kamai physical pum gu freedom khat le. Masanjiu di matingga, palanjiu spiritual freedom handelo, thainai aliuniu manitjiu kabam haisi-e. Sisira free from sin. Aliu nuan gasuniu khenrang thiubo chiubo-e, and you will know the truth, and the truth will set you free. John 8 gu 32 ga phuisai aliu masan siakjiu ngao-e. Nangniu, iniu, kamajibotu masanjiu si chiusai, nangtu nuan niu bangmai bam gasu natu pikhenrang thiukhai rabo-e chiu-e. Chiudi thainai aliu kamajibo si nang i masan siakjiu si midano. Thainai hai aliu celebrate thiu bambora, tathiu kamjiu, khatdi mai khangkhatniu, UPSC exam, MPSC exam pass thiulubo gu felicitation gu program kamjiu aliu celebrate thiubo makge. Thainaira aliu kamai Satan ritu ngamlude. Thainaira i hiupuina gu Arapiu tu paju siwang mibo 60 years tang mide chiubo aliu kamai thainai celebrate thiu bam aliu kamai chunwijiu changi bambo-e chiubo aliu mangai tukhe. And you will know the truth, and the truth will set you free. Nangniu kamajibo tu sisai kamaji suniu natu pikhenrang thiukhaine chiu. Chiusira kamajibo si delo, what is truth? Aliu lengjeng gasuniu Calvary Cross ga dinbo suangdi atu lungsa, dinbo suangdi atu lungsa. I love you more than I can say. Jesu lad, Jesu niu dinbo ladkeng rabo sise. Kadinbo suangdi tu parang kiujiu kamme. I mara-e, i thiu-e, i niu-e. Mai khangkhat akyga hai wang wang-e. Pajora atu chalungsa mak jubo, jukun di phungbo. Chiuniu tu chalungsa-e i chiujiu dinkhai khai-e atu sia. Chiu, chamai dapbi rabo ju kungap tai. I chiu alungchun ga maning-e. Chiudi i mara kiubo tingga wangtan. Wang ra kangsen salan hami kangsen salan di pikhai dia. Te, hai, atu chalungsa-e chiu hai. Lad ra ha ha miang inu nang hai chiu tadi atu chalungsa bai. Nai khatdi rangkang ke khuilu wangsu i rangkang ha mine chiu si tingga. Chiu maram mai tai kam midi pa tao bam bambo. Aya. Iniu chalui maningtao-e. Dinbo suangdi atu lungsa, dinbo suangdi atu chalui khat bamme. Arapiu Jesu Khrista hai paniu aliutu lungsa ye no tu dinbo suang kang kiubo ngamse aliu ringtingga kamkhaibo-e. Kalumai puimaidungniu aram Niluangmai gu tasing tadui di wi-e. Alin di wi-e. Aram Niluangmai tu Tingwang niu thoikhai bi haibo namtu chamai hinaniu masen-e. Tingwang gu lungsa khaibo tu thainai hai maningtao lujiu recollect kamjiu aliu Tingwang gu lungsa tu pariak chakjiu bambo-e. Thainai kikhun hinadi, maipui hinadi, maipiu hinadi maning matailo. Arapiu hai paniu aliutu lungsa ye chiubo suangdi kang kiubo ngam aliutu kamkhai makma. Lungra lungsa ye chiu. Khatdi kamkhai ma. Thainai Tingwang, chara wangniu, thainai aliutu nuan gasuniu aliu khenrang thiujiu thainai phutpad bibo gu tingmik, chunwibo tingmik hai saoniu aliuniu haibo gu khenrang thiu hai pikhai bibo lo. Arapiu, Tingwang paniu pikhaibo-e, panah pumlibo khat situ thainai aliuleng langkiu khaijiu thainai aliutu nuan gasuniu pikhenrang thiukhai bibo-e katiubo si aliu kamai sikhe. Haiga John 8 gu 34 ga di chiu dinkhai bamme, Everyone who commits sin is a slave of sin chiu-e. Saokummai nuan tinnu maikangdung, nuan ga wikhai misai nuan gu kabang mibo-e chiu-e. Masan-e, masan siak khe. I nuan tin misai, nuan gu wakhan gasu i padlu lak mibo-e. Siga i kabang thiu mibo-e. I makha misai, makhabo gu kabang ga i wikhai mi, ga misai, maga, gabo gu kabang ga wikhai mibo-e. I jaosa misai, jao siniu atu aringting si control kam mibo-e. Chiusaira, anyone who commits sin is a slave of sin. Chiusaira, thainai aliu hai nuan gu kabang thiu mibo jeng gasuniu, aliutu nuan gasuniu pikhenrang thiukhai lanra pageng bambo-e. Taniuluang Baptist Women Society niu Diamond Jubilee kam bambo hai 1963 gasuniu 2024, tingkum riak charuk khat. Chiudi haibo hiu situra patu khe cha. Haibo hiu pa tingga ra riak charuk khat ni padni bamme chiu tadi, tingkum gu pabang panai panu pa tingga riak charuk khe. Haichiu theng theng Tingwang niu aliutu pui wangkhai mibo yo, pasan samaidung ra chara mahuijiu tarai mide. Bam kanam maidung, aliu Tingwang gu thoidam lu taolujiu, Tingwang tien, Tingwang ngam aliu kamai kamsan rane aliu kamai matanjiu bamkhe tu dinkhai ni-e. Jubilee hai delo cha, Jubilee hai pachang sia dinsai, Hebrew gu ladkeng ra Jobel chiu-e. Jobel. JOBEL, Jobel. Haibo gu rambara ram horn chiubo-e. Haisiniu trumpet leng machalujiu, bugle leng machalujiu, haibo gu tingmik hai wang kinte chiujiu, make si mutbo-e. He, Israel kadihga bambo maidung, thainai ra Jubilee hai wang kinde. Tu, mui gap tiu tingga mai hina paliugu chapgao. Ya, thainai ra I maibang thiujiu, apui pam gasuniu, apiu pam gasuniu, I maibang thiujiu, mai khuga I lungbambo si thainai ra, I apu kyga wanglan rabo-e, I apui kyga wanglan rabo-e. Dejiukha king kawibo khunno, haibo bugle khun hai dejiukha aleng kingwibo khunno. Dejiukha aleng khenrang thiubo tingmik si thainai khuga wangbamlo. Pachun sajiu, pakyga wanglan ratu gunjiu, kabang thiubo lulung suphut pad ratu gunjiu, chunsabo maksai chunwibo mikdui luang kiujiu pa kap-e. Kapbo tingmik se, danai makge, New Year nai si makge, Christmas nai si makge thainai. Jubilee! Thainai minute jiu kabam naise. Haibo gu masuang gase, haikumbo bugle make si mui gap tiu tingga kapbo-e. Silver Jubilee tingkum 25 kiu. Golden Jubilee tingkum 50. Diamond Jubilee tingkum 60, 65 di kasiam nung changi-e. Platinum Jubilee niu 75 years tingkum 75 kiu changi-e. Centenary tingkum 100. Tangbotu centenary tu, sesquicentenary tu sa 125 year, tingkum 125 kiu changbo situ. Sichiujiu ku-e. Tangkak, tangkak, pakak, pakak ga aliu kamai sichiujiu, pagu gap, gap bamkhailujiu kamai Tingwang gu lungsa khaibo gu, Tingwang gu lungsiat tu pariak chakjiu aliu kamai changi wangbo-e. Thainai aliu Liangmai ra pachang siak din-e. Passover kamlubo gu jat le. Next to Israel. Aliu idi siga conduct kamde, Passover gu nai. John Abraham chiumai i pazan tu hairam ningtao lak mine, paniu din-e. Passover kambo gu tribe hai kadihpiriga Israel mai run khai-e chiudi, next to Israel, Israel mai gu next ga Passover kambo maidung ra naliu Liangmai jat hai tu-e. Chiusira Liangmai jat hai mainiu kam kamakbo ngam, aliu kamai Tingwang suangga wutlubo gu madan, changi celebration di dijiu kamkhai mi. Thainai mendi centenary aliu kamai changi lu mibo-e. Atu exhortation speech piraleng taningjam ga khaibo-e. Khai tingga i taningjam kangtu tan dinkhai mibo-e. He taningjam maidung, kithi padbo gu epicenter. Danai luan jeng-e alam phan pad khaibo-e. Chagibo nthaobo Kuki Naga mai gu chakhuan chara chalad chalui hai, Wilam Churachandpur kalam Chandel la phanjiu padbo-e. Kapadbo gu pagu epicenter bam khuak-e. Liangmai gu epicenter ra. Naliu taningjam ma hai-e. Naliu tuhoi kale kaini kumbo bamme. Naliu mathiu rang gasu wibi ma daolakge. Thainai, tingkum kai khat tangbo Liangmaidung, pasubra kamlu makangdungniu thainai, kamik kamik kachi kachiga, jaosajiu, beridang kai kai tungjiu bamrabo gu kadih tamibo-e aliu kadih hai. Tingwang tu siwang mibo kadih khatniu, iniu alung makbo aram ga i arai thiujiu i dinbo-e, paliudi alad lukhai-e, simna authority mai wangkam bambo-e, chawang di wang bamme. He thainai, naliu kamai duniu tiura tiulo, chiudi tu. Tiulubo gu talap kum matadi mara, sibam tadi khat tadi pakhaina ringkhailo chiujiu tuhoira din mibo-e. Tiu talo chiu din ta mibo-e. Surup dang tadi, talap kumjiu bam tadi. Chiusara thainai, centenary kamlubo mai, pasubo kamlubo gu jat khatniu kaluangga tiu maniu sa maniujiu bamra khama. Beridang talapdang ramai kai kai tong. Holy marriage kamga jaosabo group bam tan tan rabrai. Simaidungniu tao tam khatne masa khalan kharai. Taningjam mai chiukhai tad paliu cheng sai rabo-e, dekiu raneng. Kamwi-e, paliu gu arrangement se, paliu gu hall haidi tu wi, dechiu ralo stadium kumjiu, sports stadium kumjiu, kamwi kamkhai ira chakge, paliu gu ngamkam tingkam phui hai tingga. Chiudi dekiuboga group khat chapdao lakjiu. Tingkum kai khat gu changi banai chapdao lak dung di bamnai khai-e. Thainai aliuniu Charawang khuga Jesu tu, Tingwang tu, paju siwang mibo hai, tingkum 60 hai tangmide chiujiu aliu changijiu kabambo hai. Palingbo no. Haibo gu changi hai Leviticus 25 gu 1 to 7, 25 to 8 to 22 ga phuibo tingga, jail gasu kabang tu phutpad bibo gu tingmik si thainai hai-e. Jubilee kambo tingmik nai. Sigasu mali gu kabang tudi paky wanglan raleng phutpad bibo tingkum si haibo kum hai-e. All debts tu-e, all debts are cancelled. Chapao phungbambo hina si thainai Jubilee gu tingmik niu cancel thiukhai rabo tingmik ke. Karai masuangga maileng juan khai mibo chaky salo, mania property hina malan khailanbo tingkum si haibo Jubilee hai, Jubilee kambo kum haisi-e. Kadih pabam hinaga khenrang thiumibo gu make mutbo khon siniu kengimjiu bambo tingkum-e. Jubilee gu tingkum hai. Aliura haibo tingkum wang kimbo tingga, dechiujiu arrange kamkhai milo. Dechiujiu tuhoi hailo tao bamlo. Kalu ex-pastor Dingamnang oja paniu dinkhai miboga, thainai aliu gu nuan kuak rabo tingmik le, nuan kuaklu maksai pageng ha-e chiubo se. Para thiubo-e. Jubilee kambo tiu chum khailo. Khatdi kamlu mak kalibo di khatdi ha tami. Tami sai aliuniu celebrate thiujiu kabam hai. Chum sune, pageng ha sune, economically sukjiu-e. Chiudi aliu wakhat ra makum taolujiu, one level to another level. Level khatga nang thainai bamniubo gasuniu level khatga nang khang rane. Kadih simi pungbo di, hiuna pung di nang maningjiu bamniu sai, nang i nasan kawibo-e. Thiulo naliu chunwijiu, chaki kadibo wibo si, aliu leng kaden khaibo, aliu tinggen wangtang sai, dejiu matha malajiu bamralo, Jesu tu ngaodasai, chari ngambo luisi thiune, aliu tabin tadbo tingga, kamuang niu kong bamdi tu, aliu ringting hai loidasai, wakhatdi gomlan lakge, aliu tinggen wangtang sai, dejiu matha mala bamjiu bamralo, Jesu tu ngaodasai, chari ngambo luisi thiune, majibo cham aliu phungjiu, tingmik machang malung khe, pagendibo aliu ngaosai, aliu phijeng pikhaine, aliu tinggen wangtang sai, dejiu matha malajiu bamralo, Jesu tu ngaodasai, chari ngambo luisi thiune, Jesu aliu masuangga bam, papiu wibo ngaojine, kachia rengmun le Jesu ne, benbo pui aliu tadra, aliu tinggen wangtang sai, dejiu matha malajiu bamralo, Jesu tu ngaodasai, chari ngambo luisi thiune. Wangwang mi-e sai chiujiu mathiu malin leng ni khengkhai mili khe. Ting kadihri damkhaijiu bambo Piu Tingwang yo, nagu lungsiat peng gasu, haichiujiu aliutu chalungsa khaijiu papui maidung gu tenrang rangkhaibo gasu chiujiu, mai khat nakhudi chariu magenthiubo hajiu thainai pating mipui tangjiu aliu pabam tamtam lasu, tingpi tingrun naimik pad naimik ngao lasu, aliu maluang kadih charam haijiu kha kenjiu wangjiu, thainai chawan gu program di najai gasu wijiu thonkiubo lui nathiu nchamlo. Maksai thonkiubo ladkeng niu, haichiujiu katam tambo gasu aliuniu chiujiu thon nchamlujiu, kanamboga chiujiu Rapiu nagu masanbo ladkeng niu aliu king nchamlujiu tuhoi service haise najai gasu aliu saokhai lanra chiujiu nabang kasanbo iniu mathiu malingga kahumjiu kheng-e. Thoisun gu service ditu najai ga wijiu aliuniu tingkhai kalubo kum, thoi gasu phiken palan mi bamdi tingmipui katheng kadun aliu don chun tamiu mibo wan-ga nangniu maluang khaijiu sonai suan tingmipui kasan palan de sai, aliu lungchun kasan pi khailanjiu sonai suan gu tendon ga mi bamdi, wijiu thainai chawan tingkhai kamibo suang ditu sonai suan gu tendon ganiu widiangjiu tenno raleng jeng gasu khoi gasu, nagu karingbo hiupuina siniu aliu mai hinatu maluang khai bamra chiujiu Jesu najai ga kahumjiu kheng-e. Amen. Thonkiu sukhe, thonkiu sukhe. Thonkiu sukhe. Makumjiu Arapiu tu kahum khe. Makumjiu Arapiu tu kahum khe. Sen matanjiu thonkiu khe. Sen matanjiu thonkiu khe. Gukhai mai hinaniu. Gukhai mai hinaniu. Lungsabo khunjiu. Chawang tu thonkhe, chawang tu thonkhe. Chawang tu thonkhe. Arapiu zan hai Arapiu zan hai mathajiu thonkiu sukhe. Chawang tu Chawang tu wang Arapiu. I kachangbo wangtam khaibo piutu. I kachangbo wangtam khaibo piutu. Thonkiu sukhe, thonkiu sukhe. Thonkiu sukhe. Kendibo nai pumtan si pagu-e. Kendibo nai pumtan si pagu-e. Sen matanjiu thonkiu khe. Sen matanjiu thonkiu khe. Gukhai mai hinaniu. Gukhai mai hinaniu. Lungsabo khunniu. Chawang tu thonkhe, chawang tu thonkhe. Chawang tu thonkhe. Arapiu zan hai mathajiu thonkiu sukhe. Chawang tu wang Arapiu. Chawang tu wang Arapiu. I kachangbo wangtu thonra wanglo. Raicham maga aliu Rapiu Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Panaiboga nthainai haibo madui leng tenrang leng jeng siniu wangkhaijiu kabambo, aliuniu chakhuang thiubibo, aliugu speaker khatdi pastor oja maidung mathiutu di thonkiu-e. Chiujiu nthainai aliu women maidungniu paliu takum 600 machangbo gu Diamond Jubilee changijiu bamboga paliugu changi maningtaojiu bamrabo leng jeng gasuniu haibo tadu suangkhatjiu kabambo tadu haise aliu laipadbo gu ten thiujiu takum rabo masuangga chiujiu iniu aliugu tendon takum rabo leng rai kachangbo thiujiu Bible bam khat tenpad khaine. Palingjiu Iniu naliu khuga dinbo-e, kawicham hai kadihpiri dinron bamthen haina pui siniu dinkhai mibo maningtaojiu bamrabo-e. Matthew 26 kiu 13 kiuga raokhai bambo ladkeng se, wichambo Bible gu ladkeng wicham nai changam chamjiu maningtaojiu bam mirabo maipuimai wa kasi puimai Jesu khuga dinkhai kamibo gu ladkeng se chiujiu kenmadu pakhai-e. Padon gasai aliudungniu chiujiu takum rabo tendon haise Jubilee tatu lepadbo tendon 17 hiu 2024, wanchak 9 gasuniu 10. Singku Reverend Masenwangbo Abonmai, Pastor TBC. Maduijupao ML Asan, Pastor ABC. Khonjiu kahumbo haise aliu chiujiu tadkum khaijiu bam mide. Tuhoisai lepadbo kheng, Kaiwangdinang Abonmai Evangelist, chiubo saiga tingkun mutkhaira Sidinang Abonmai Mission Deacon, nthiam mutkhaira Moses Malangmai, Jubilee tatu lepadbo singku, Jubilee lui Taniulong Baptist Lakpui Phom, kanambo kheng singku, haichiujiu tuhoi aliu tadkum rabo tendon se thiu khuga chiujiu kendu padkhaide. Chiujiu tuhoira aliu padon thiujiu tadkum raleng jeng gasuniu lepadbo kheng haise, Kaiwangdinang Abonmai Evangelist paniu. Mai hinang Rapiu ga makhun kiu sai kakheng kakheng. Ting kadi kadambo pao, lungsa sijiu bambo aliu Piu Tingwang, nazan masanbo tu dijiu thon kiu-e. Palamra, aram Taniulong Lakpui Phom maidung kangniu Christian thiupadlubo sai, paliu society lingsubo gasu thainai pariak chakjiu, tingkum 60 machang kamibo gu changi hai, changi raleng, paliuniu haikumbo changi changi raleng di, haichiujiu program katam-tam haichiujiu tingkiujiu, thiukiujiu thainai pating mik siakbo di, tuhoi aliu gu singku paniu di lepadbo ngam haise tiensune jiu bam mine. Patudi Rapiu nangniu chamcham khailo. Haironna majiu chalui thiukhai biramai, Lakpui Phom maidung tudi, Rapiu paliutu nangniu chamcham khaijiu, wijiu paliu khuan ruak wijiu, nalui keng thiulura thoikhailo. Nkiu kenjiu, tuhoi nthem muikhai ramai di bamme, bingkun muikhai ramai di bamme, Rapiu haiga padam lukhai ramai, kakheng thiukhai ramai, kaky kybo program ga chiujiu padam lukhai raleng, tuhoi aliu gu leader niu kenkhai kamibo kumjiu, Rapiu, haichiujiu padon padon thiujiu tuhoi tadkiu rabo leng jeng maniu, Rapiu Tingwang haibo program hinase naben ga nabang kasunbo iniu pingwi khaijiu bamme, lukhaijiu, nagu thoidam pikhaijiu, tuhoi haibo program ga wangkhaijiu kabammai mathiu natu katangde Rapiu nang thoikhaijiu, haibo program ga saokummai invitees daolujiu wangtang kamak maidung tudi, Tingwang thainai natu thonkiubo, nagu chalung kasabo, naken kam madibo, changi changijiu kabam manai, Rapiu yo haichiujiu haibo program ga wangtang lakjiu bam kamimai invitees mai mathiu natu di thoikhaibo thiu milo. Rapiu haibo program hai naben ga pingwi khai-e, nakendibo thiu milo, rankhaipiu Jesu Khrista jeng gasu kakheng kambo-e. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Joshua niu raobo. Joshua padum 4, paren 4 gasuniu padon chiujiu kenkhaine. Sichiujiu Joshua niu kadalumai khang 12kiutu kulujiu din-e, Jordan genlam naliu Rawang, RAPIU gu ladriat bung suang raijiu tadlo. Israel mai kifiu machang, naliu mai hina naliu makhuaga tatu kang khat khat jam ponwang rabo-e. Haibo tatudungniu maidung khuga RAPIU niu degu kamkhailo chiubose maningtao khaisune. Pasai kana naliu nahmainiu haibo tu rammai hai de rambalo chiubo maniubo wan-ga, naliuniu RAPIU gu ladriat bung ponlu singgiu kenpadbo wan-ga, Jordan dui luangsao mibo-e chiubo paliu khuga dinrabo-e. Haibo tudungniu pawan machang naga Israel mai khuga degu padmi gulo chiubo pi maningtao khaibam sune. Haise Tingwang gu masanbo ladkeng-e. Kengkiubo chiukhai mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Chiujiu thainai Taniulong Baptist Lakpui Phom niu Khrista tu lutao lujiu paphom lingsu gu tingkum pariak chakhangjiu thainai tingkum 60 machang mine chiujiu Tingwang gu thoidam pariak chakbo nai pamjiu Israel maidungniu kawang gu chamriga phuiwang sai, Tingwang gu ngamkam kakasibo kengkhaibo situ maningtaojiu bamra, Tingwang gu kendise chamaina niudi ngaolujiu, nsuannai lungwang kinbo ringtingga second second hinaga phuilujiu, RAPIU gu kendi, RAPIU gu pumtan, Tingwang niu aliutu haijiu khang kha khai bi-e chiubo situ maningtaojiu bamraleng, Israel maidungdi haichiujiu paliugu niutu haise sombo chiubo se aliu Bible gasuniu ngaolude. Chiujiu Joshua khuga Tingwang niu dinkhaibo se delo chiusai, Israel maidung Jordan ken raleng jeng gasu dengam tensai wiralo chiubo se Tingwang niu Joshua khuga dinkhaibo de. Tingwang gu ladriat bung haise poniujiu gulo, khatdi jasi kenpadlo. Chiusai Tingwang niu tadui luang kabambo haise pijiu pakhangne thiujiu ngang ga tad kasiu leng jeng gasu Tingwang gu katasibo se lengkhai bide chiubo de. Sinai pamjiu Joshua khuga RAPIU Tingwang niu dinkhai kabambo ladbam se Israel maidung khuga kiphiu khang 12kiutu kulujiu, haichiujiu haibo tatu haise khon khai raleng jeng gasu dinsubo de. Deleng dinlo chiusai Tingwang niu Israel maidung ladriat bung ponlujiu kenbo tingga, pijiu tadui haise luang masao khai-e chiu maksai, pakhangne thiujiu chiusai ngang ga tadsui leng jeng gasuniu katasibo tatien thiukhai bi-e chiubo se, maidungniu haibo rasam se Tingwang gu pumtan se madu bam miraleng tienkhailo chiubo se paliu chiujiu tiende. Israel maidung Egypt gasuniu kenpadbo tingga, paliu suang ha mibo, paliu lai padlu lak mibo chiusai, pad wi lak mibo di aliu Bible ngao-e, kasira hengbo duipui. Haise paliudung haise ngaokhaibo tingga, de paliuniu maninglo chiusai, aliu haise sairabo de chiu maksai aliu haise haibo duipui haise kenlu lak mine, palamra tuhoi haise Egypt maidung gu riphen maidung, chawang riphen maidung haise aliutu haichiujiu kon gari gasuniu paliugu mania khuilujiu kangambo ponlujiu wang kinde. Chiusai aliu tuhoira ngao mine, aliu sairabo de chiubo se paliu manang mibo-e. Chiudi Mose khuga Tingwang niu dinbo-e, nagu tathun se RAPIU jeng gasuniu haibo hengbo duipui haise pakhiu khailo. Chiusai haibo duipui haise sang mirabo-e. Chiusai naliu kenbo sui-e. Chiubo Tingwang niu dinkhaibo tingga Mose niu sibo haichiujiu pathun khuilujiu duipui ga thiukhaibo tingga chiujiu paliu leng jeng gasu Tingwang niu kachasibo npui lekhaijiu siga kalu tadui maliang bai bai kabamse tuhoira chamai tad kasibo leng jeng gasu npui lekhai bi-e chiuse kawangbo chamre gasuniu chiujiu ngao-e. Sikumjiu thainai maipui maidungniudi Khrista niu paliu phumling su gasuniu chamai achiujiu paliu pum kawimai, paliu ju kawimai, maipui maidung paliuniu changam kamkhangbo tingga paliu gu ngamkamse dara chamai tamjiu tenbam niu-e. Da karai gara paliu gu sor sajiu, chara sengga, chiumaksai kadihpiri gu lunlungga dechiujiu lungralo chiubose paliu karai gara sisun makjiu bamniubo-e. Chiubam tadi paliudungniu Tingwang tu lukhai lujiu, paliu gu paphum haichiujiu lingsubo tingga changam tingkum tingkumga tingkhangbo tingga, tuhoira tingkum 600 tingkhangbo tingga, kalu haichiujiu wa kensi makjiu, chalui phuisi makjiu, chiumaksai jus ngamlajiu bam tadi tuhoira aliu maipui maidungdi charao rao si mine, Bible kensi mine, chalui thiusi mine, aliudungdi Tingwang gu lamchap thiu raleng mission ngamdi kam ngam mine. Sinai nsamniu thainara aliu pating pawan chiumaksai tingkum 100 wangjiu tingkum 600 di tang mine. Sijeng gasu Tingwang gu kendise tinggen gadi, kadih gadi, chamainiudi, tinggen mazaniudi, chiujiu Tingwang gu thonbo padam silo tao raleng haikumbo pawanse takhaibo nai pamjiu, nthainai wangtangjiu, niutu haise chiujiu nsom khabamde. Nthainai jengtung 10 chabam hiu tingkum 2024, Taniulong Baptist Lakpui Phom, Taniulong Baptist Phungling LNBAM niu tingkum 600 Diamond Jubilee gu mangai makbo niutu hai wangbammai mathiu malin ga Rapiu bangpiu Reverend Masenrangbo Abonmai, Pastor Taniulong Baptist Phungling LNBAM, iniu Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista, khatdi Masanbo Hiupuina jeng gasuniu Rapiu maken din matujiu bammi raleng jeng gasu lepai khaide. Sai loira. Niutu ga raokhaibo chalad keng haise mathiu masuangga kenglu khaine. Diamond Jubilee, Taniulong Baptist Lakpui Phom, LNBAM, jengtung 15 hiu, 2024. Ladpui, Khrista ga khenrang thiubo. Tenthinpao, Reverend Masenwangbo Abonmai, Pastor, Taniulong Baptist Church, LNBAM. Haise niutu ga raokhaibo lad bamme. Chiusai niutu haise kaikhaibo nai aliugu program matha khairaleng khuga siniu khenglu khaine. Praise the Lord, praise the Lord. Aliutu dambibo Rapiu Jehovah Tingwang, nazan masamtu di suan kiu-e. Nagu chalung kasabo haise aliu chamai nangniu paria chang ngam lakge. Nthainai aram Taniulong Baptist Lakpui Phom niu tingkum 60 machangjiu paliugu paphom khatdi society tu majang khai bi-e chiubo Tingwang nagu kendise madubo nai pamjiu najeng gasu nthainai paliugu niutu di chiujiu lepad khaijiu nabang kasumbo iniu najeng ga kaikhai mine. Haibo niutu ga raokhaibo lad bam nai pamjiu nthainai maipui kathiu hinade aliu haise Khrista ga khenrang thiujiu lungbamme, lungmine chiubose paliudi sitao lujiu nthainai niutu lepad gasuniu ngaokhaibo gasuniu Khrista ga paliugu lunlung di kasan thiujiu lungsan bam raleng jeng gasu Tingwang nangniu thoikhai bilo. Rapiu Tingwang najeng gasu haibo niutu haise lekhai mine. Chiudi haiga Rapiu Tingwang phuikhaibo tingga, ngaokhaibo tingga, chamaina leng jeng gasu poison thiurabo, chamaina leng jeng gasu kasa padrabo bamdi sui-e. Sikum hinase nagu cross aniu kam masan khailo. Haibo niutu ngaokhai mai hina Tingwang paliu chunwibo, ringabo, mathabo, Rapiu nagu nakendise madukhai kanibo lungchun pi bamkhai khelo. Saokummai palungchun chariumai di wangsu-e. Saokummai palung pujiu, manangjiu, chunsa jengsajiu, tagu chariu phungjiu bam di sui-e. Chiudi haibo niutu ngaokhaibo tingga paliu khuga kathiu kanibo di wikhaira, chunsa jengsa di pijiu chunwi chamkhai raleng, saokummai palung pujiu wang makdi agi-manai khaibo niutu di pichiu khai khelo. Haibo niutu somkhai kamibo haise Rapiu kadihpiri gu tingsiat tingriu, kakikibo tatho sara, chiumaksai kadihpiri gu kathi katam-tam di bamme, haikum siniu pijiu Rapiu nang wanglan mathenboga kamha mi maraleng haibo niutu haitudi Tingwang nangniu nkha khai khelo. Niutu ga parip lukhai mimai, raokhai mimai, pajeng hajiu macha khai kani maidungdi haijiu kha bamme, simaidungdi Tingwang nangniu thoikhai bilo. Tingwang yo tuhoira aliugu niutu lepadbo tendon haise wijiu tadkilo de, thonkiu-e. Chiujiu aliugu niutu gu lepadbo tendon loi mi bamdi nen gu program di aliu Jubilee Hall ga wulujiu tenlan sune, sigadi Tingwang nangniu lungsa khailo. Tadkamibo wan-ga aliutu nangniu wijiu majang khaibo kumjiu mali kabam wan-ga di Tingwang nangniu chalungsa khai nkha khailan raleng jeng gasu, hai pakiangnase, Papiu Tingwang gu lungsaboga, Panahpiu Jesu gu lungsiat khatdi masanbo hiupuina jeng gasuniu tuhoidi tingtheng di chakin thiu bamra Khrista Jesu jengga thonkiujiu kumjiu kheng kambo. Amen. Amen. Chiudi, zaliu hall number thiu malai. Masanga wansapne. Mazadung nai thiusamne. Tinggen ram wiboga. Wiboga. Kasia ramga i bamne. Kasia ramga i bamne. Tingthengjiu patu thuonne. Tinggen ram wiboga. Wiboga. Chawang suangga wangsapne. Chawang suangga wangsapne. Mazadung nai thiusamne. Aliu wang kendi bamlo. Hallelujah, hallelujah. Wangsapne chawang suangga. Tinggen bangsi biu bamlo. Chawang suangga wangsapne. Tinggen ram wiboga. Siga chunsabo hane. Pazan tu aliu thuonne. Tinggen ram wiboga. Chawang suangga wangsapne. Mazadung nai thiusamne. Aliu wang kendi bamlo. Hallelujah, hallelujah. Wangsapne chawang suangga. Ahiupuina nang sulo. Chawang suangga wangsapne. Tinggen ram wiboga. Takuan khu phungwang sai. Jesu kumjiu lung mine. Tinggen ram wiboga. Chawang suangga wangsapne. Mazadung nai thiusamne. Aliu wang kendi bamlo. Hallelujah, hallelujah. Wangsapne chawang suangga. Chiudi naliura kadalubo jat, chawang gu singkudung masanbo jat, Tingwang maisiak thiubo, Tingwang gu maisuang habo tenkam situ din madu padra, tamiubo gasu pagu maisuang habo kabenbo gasi kupad khai mibo-e. Pawan khat gara naliu haise Tingwang mai makjiu bamniu-e. Chiudi tuhoira pamai thiu mide. Pawan khat gara Tingwang gu lungsabo naliu simakjiu bamniu-e. Chiudi tuhoira naliuniu pagu lungsabo si ngaolude. Masanbo ladkeng kengkiu khaiboga chiukhai mai mathiu riga Tingwang gu thoidam wangkhaibo thiumilo. Chiujiu aliu thainai nen tadkiu rabo tendon chiujiu kengkiu khaine. Jubilee nen kahumbo tendon, 14 hiu 2024, wanchak pung 10 gasu chiujiu haiga program ma 11 kiu tang chiu bamme. Chiujiu kawicham dinpao Reverend Maisuangamang Abonmai, President LNBAM. Maduijiu pao, Machunwangbo Abonmai. Thonjiu kahumbo wan chiu tadkiujiu bamme. Chiujiu chalui thiu majang khai maidungniu wijiu tadkiu lu mide. Chiujiu lepadbo kakheng hai aliu gu mission deacon Kasidinang paniu lukhaine. Sibo don ga kalen pibo wan loi misai, nking wibo lui, chalui giang kanianiu chiu lukhaine. Sibo don ga pipadbo kakheng hai, CS Kasingamang, ex-pastor. Sibo don ga kathot khaibo cham, papao pui wang makge chiu bam kumme. Sibo don ga nking wibo lui, Baptist Lakpui Phom. Sisi loi misai, Niukhuang lepadbo, Pastor Chamjailabo Abonmai, Dikiram Nri Baptist Church paniu lukhaine. Sibo don ga nking wibo lui, Baptist Abonmai Phom. Sibo don ga chami maileng thoidam khaibo Reverend Masenwangbo Abonmai Pastor. Chiu sibo loi misai charao kenra Dinringambo Pirinmai. Chiujiu kawi chamdin, chamdinpao, pisikhaibo wan, katkhaibo lui, chiujiu kanambo kheng, Ramdetbo Abonmai Head Deacon, ABC, chiujiu khai bamme. Chiujiu haibo padon thiujiu tadkiulan leng Mission Deacon niu wangjiu pon lukhai chiu wine. Aliu mai hina, aliu ntaobam gasu aliu pi makhum khe. Hallelujah. Chawang maridi chawang, chara maridi chara wang. Tinggen kadihpiri chamai nang karingting damkhai bibo aliu piu Tingwang, nazan kamasan maitu dijiu thonkiu-e. Aram Taniulong Lakpuiphom gu tingkum 60 kamasang mai gu Diamond Jubilee, ndana jungao madui gasu, nthainai nsuan gu, tuhoi nian gu tingkam ga, Tingwang nang nkha khailan raleng, aliu gu program hai paduan paduan thiu tadkiu tingga, Tingwang nang aliutu nkha khailo. Nthainai gu aliu moderator niu paduan thiujiu kengkiubo ga, haiga jao karam mai hina situ padam lutao raleng Tingwang, paliu pum, paliu hiuna, paliu ngamkam, kengkam hina kam sai khaijiu padam si jao chamra Tingwang nang nkha khailo. Aliu haibo gu program tadkiujiu kabam malungga, aliu kiluang ga, sang awan jeng ga, khatdi haibo aliu hon gu kampao pakhiangna kakam sai khailo. Kadihpiri gu tathiu chari chara sam kasaniu, aliu gu program ga nam mi mak raleng, aliu lungchun ga aliu kuan ga siu mi mak raleng, aliu gu program tadkiu bam malungga Tingwang nang pabam hina ka nkha khailu chakheng kamme. Thainai gu tienduan kathengbo kadunbo Tingwang niu thinpiu khairaleng lungsa khailo. Aliutu kadambo Rawang, aliu Rapiu Jesu zanga wahina nkha khairaleng kum chakheng kamme. Amen. Hall lungga wang khaijiu bammai mathiu tu kawi bam chon chiujiu raiga pao pakhai ye. Tuhoidi aliu kalen pibo tien haise pon point ga lukhai lan ramne. Wang khaijiu kabammai mathiu tudi aram gu kalen ra wi makge chiu bam tadi, pon ra kengjiu kam ha khaibo chiubo se aliu papui nkhua bamme chiudi mathiu kiam khai dulo chiubo se raibo ga dinkhai ye. Kawi kathot cham chiubo ra kengjiu din lamne chiu tadi do. Kalen dao kara maidung zan kukhai sai mathiujiu chunwi wijiu khang khailo. Raibo ga thainai aliu gu niutu makge. Niu khuang le pabo. Pa aliuniu chakhuang thiujiu bambo. Pastor Chamjai Labo Bonmai, Dikeo Ramri Baptist Church. Paniu wang aliu gu niu khuang haise lekhai rabo-e haijeng gasuniu aliu gu kalen point niu tadi, achinam gen thi tadi khang khui khailo. Na dinlo ne, tim ngai kalan mijiu-e. Pachali ga sai nthainai aliu gu chalui giang. Siba nangdi magen thiudi khang khailo. Thiu puya khang maidung naliu ben heng khang sin bam sai hendi khang khailo. Pachali ga sai, aliuniu chakhuang thiujiu bambo. Aram Taniulong gu achi tadiupiu. Kasingamang ex-pastor Taniulong Baptist Church. Achi di khang khailo. Pachali ga sai aliu gu village gu chairman, Witin Ronang, village chairman. Achi nangdi magen thiudi chakhuang khailo kalen di makge chiu tadi. Sangla suna lungwang kabammai, sangla lungtad kamimai khatdi chami maidung, aram kiluang asao si chairman kam bamlo chiubo si si kamam di bam bane chiujiu, aliu gu kalen thi bam tadi patu ju len khaibo-e. Pachali ga sai, Asan Pastor Asilong, achiniu kalu aliu gu tatu le paboga pamajang muijiu majang khai ye, haijeng gasu achi nangdi khang khoi khailo. Pachali ga sai, Pokendinang Abonmai planning chairman. Aliu gu song leader di du-e, paniu, pagu portfolio se kei aliu din di din kam lakge chiudi haiga wangjiu kabam maidung pajeng de ngam kamlo chiu mathiu si bam mane. pangam rakeng-e chiudi palengra aliu kalen kawi-ra pikhai tanglu tade. Pachali ga sai Kasingamang Pastor, Lower Dikioram Baptist Church, Kasingamang. Pastor nangdi ngen thiudi khangkhailo. Aram maidung sangla lungtami bam tadi, ndana aliugu ex-pastor apiu Bungampiu niu dingne kumna pabam hinaga pastor kabam majeng gasu tadkhaibo bam hinaga lung kalumbo bamme, sibo rongga natudi pariak chakge. Sibo pachali ga sai, Machunwangbo tuhoi aliutu jukhaijiu kabambo nthainai gu aliugu moderator. Machunwangbo nangdi chaphang khailo. Machunwangbo. Sibo pachali ga sai, Wichamthoinang Pastor, Marenmai Baptist Church, Senapati. Haidi aliu part 2 gu chabonmai khaile, haijeng gasu padi chaphang khailo. Aram maidung chabonmaidung padi akhangmai ye, haijeng gasu aliu maidung tadi maningtao khailo, pastor thiujiu padi single life thiujiu lung bamme. Sibo chali ga sai nthainai aliugu speaker piu, khatdi ndana aliuleng jeng gasuniu aliugu pengphai jusu khaibo, aliuleng kamin lekhai bibo, haisi saoniu majang wang khailo, chiusaira panai gu driver khaira bamjiu panai wangtang bambo-e, panai ronna sai wangtang lu lakge. Haijeng gasuniu chalungsajiu, pastor Maisangmang gu driver piu, khatdi apao Selungpiu gu driver piu nanaidi wangban sai chalungsajiu suchap khailo. Chiusara pachali pagan thainai, aram Nilong tudi thonkiubo chamdi dinkhai ni-e palamra, aram Nilong haise mairam kadi, mairam pui kumdi wi makge, npui di diu-e. Haijeng gasuniu, aram maleng jeng gasuniu, service kadi kam kakhaibo se khangne bamme. Saolo chiusai, Widinnang khatdi Hopsan panai haisiniu, aram maleng jeng gasuniu. Aram marong ga saoniu service di thulo, aram leng saoniu service nkha khai makeng thulo chiusai, Widinnang khatdi Hopsan panai ye haijeng gasuniu, nai tudi aliu thank you-e chiubo se, mathiu rong gadi julen khai ni-e, nsanai, sangla kalungmai saokummai, aram la wangkhai ni, maitang khai nijiu wangtang gu kalabo, npui nchiang ga niuleng kacharibo bamsai panai gu phone number di khoilulo, chiuniu naidi chalungsa chaphang khailo. Chiusai pachali ran thainai, aram gu jubilee leng jeng gasuniu, aliugu pengphai jusubo khatdi nkham lekhaibo tenthiura leng, apao Selungpiu tu kukhai ye chiudi papam leng thiujiu paronna wang makjiu aliugu Sub Centre Church gu hospitality deacon, Sangju Thiupiu, pazan sai kalam dinang. Nang chalungsajiu khang khailo, aliu tadi nalin di ngaokhai masan khai kalan ni-e. Pachali ga sai Jinribo Tamei, aram gu jubilee leng jeng gasu padi donation kengjiu pikhaibo-e, padi khang khailo. Hai Jinribo pa wang maksara mai kasi makum khangkhai wang khoi khailo, khoi wangtang di lukra mai.